Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi bái, aijjar hóbor ibár mazé onoráre hoilam de, endilla zibá uggwá group Gaza mazé hána loi endilla dabai ókkol zai international dhoóñr dhoóñr media, endilla activist ókkol, taráre Israel ot kidnap gorí félaiye, háilla onorá bidi bidi sóbi sóbi dahái, dahái zibá onorá só ibár mazé 12 zon lóti dhoóñr dhoóñr endilla activist ókkol asé international level or uore, activist in beci beci tará kidnap gorí de háillar video mazé onorá sóbi sóbi video sóbi bekkín dahá félaiye bái. Aijja kidnap gorí félaiye háilla, kintu aijjar hóbor or mazé buijjón mane itarar babote ki hóbor aiccé, mane kidnap gorí félai bade ehón halot ki soler, inor babote hoiyum. Ar Gaza mazé Israel ot hamla ókkol goijjé, inor babote, ar Lebanon or mazé Israel ot hamla goijjé, inor babote hoiyum. Toi bái, zin kidnap goijjé de manúic ókkol asé, activist 12 zon, ér bútore onorá sóbir mazé, ér zin onorá tole sóbi asé, ér mazé 12 zon asé, ér bútore onorá ibá maiyafua ibá beci dhoóñr activist or bútore beci international dhoóñr activist bái ibá. Toi kidnap gorí bade Israel ot giyé de din ibár mazé ki goijjé hoilé itaráre endilla direct ei maiyafua ibáre, ibá óilde endilla Sweden or, Swedish. Toi ibáre, ibá óilde dhoóñr activist, toi onorá háillar hóborot hoilam dai, háillar video onorá zai sódal beci cúndor gorí buzi faribá. Háillar hóborot añí onorá hoilam, ibá itarar hon decór, horiyar horiyar alok alok decór, in Brazil or, endilla Turkir, endilla alok alok decór activist ókkol dhoóñr dhoóñr international activist, itará 12 zon. Toi itaráre ki goijjé, endilla alok alok ze zentu zentu aiccé, ze decóttu ze decóttu aiccé. Tará fottí ekzon ek decóttu alok alok neillé dola ói bade Italyttu group bañdí neillé de bái ano. Toi Israel ot kidnap gorí, kidnap gorí bade taráre ehón kidnap gorí Israel loi giyé, Israel ot loi zai bade itaráre giyé de din ibár mazé goijjé de, itaráre alok alok ze ze decóttu aiccé e decór mazé foóñsai de félaiye bái. Foóñsai dibolla buli endilla ar toiyari gorát aiccé foijjonto asé, kintu onorá ze maiyafua dekóra, ibá uggwá beci dhoóñr activist bái ibá. Toi ibáre yó Israel ot ehón Paris or mazé endilla plane loiyóre durai diyé hoiyóre, deport gorí diyé hoiyóre hoiyé, mani endilla ki asé. Plane loiyóre ibáre ki goijjé, mani bóle kidnap gorí Israel or mazé loi aiccé, loi bade ze ze decót zeçé táke, ibáre e decór mazé durai di félaiye. Mani tará kidnap gorí de hontún Gaza mazé hána loiyóre 5 din, 4-5 din age lóti tará Italy ot baire dure rasta diyan ola bóle 4-5 din laiggé. Endilla Gazat foóñsibar 12 gónta agottú tará Israel ot kidnap goijjé furu. Kidnap gorí bade giyé de din ibár mazé itaráre kidnap gorí félai bade din ibár mazé zar decót tará tará foóñsai di félaibolla buli toiyari loiyé. Ar kessúre foóñsai, 12 zonor bútore kessúre foóñsai di félaiye, ar zun asé unore foóñsai der, en hoiyóre report or mazé lok fagi. Toi bái, onorá aijja yián hoiyum, aile beci hótora hóbor bái, kiyólla hoilé, Israel e zibá ki asé, air force asé, tará torot onorá só, tarár officially statement yián tweet gorí hoiyé de. Toi endilla Gazat uggwá endilla missile ki aiccé mani Israel e launch goijjé. Zibáre añára ki gorí félai, endilla intercept gorí félai, mani añára uñsi félai. Toi missile ibá hontú aiccé hoilé Northern Gaza ziyán asé, elakattu goijjé hoiyóre hoiyé missile ibá añárar uzu aiccé hoiyé. Kintu bái, yián bilkul misá hotá óit fare. Uggwá missile Hamas torfóttu Israel e kiyólla maribo? Toi ekkán jinis banaiyóre hoilé fare, kiyólla hoilé Israel torfóttun hosúri Hamas torfóttu añárar endilla launch goré, en goré, Hamas asé, active asé, añárar hamla goré, en goré, en ten hoiyóre Israel torfóttu hamlare Gaza mazé aró barai dibolla buli kucíc goré hon lager bái. Kiyólla hoilé onorá hoi fara hár din ehón endilla 100, 250 zon endilla manúic no more de endilla din bilkul nai. Ehón officially 55 házaror uore Folostinor manúic officially mara giyé. Toi endilla unofficially to lakor uore manúic mara giyé bái. Unofficially hoilé onorá yar age ekbar hoilam, unofficially hoilé manúic zin muntu report or mazé lok no fa, zin azi giyé goi, mori giyé goi, hoi no fare, honikka report or mazé no leké. Officially zin hospital ot aiyé lok faiyé lac dekké endilla 55 házar de, buijjó né bái, onorá hotá cúndor gorí buijjó. 55 házar zin muntu lok faiyé, lac dekké, nam gram loiré thikana faiyé. Endilla zin unofficially góror guccí thiya mori giyé, endilla honikka hoiyó ar do nai, añáttu añár guccí thiya mori giyé hoibolla buli uggwá manúic basi táito no hoi faitto. Te góror guccí thiya mori giyé dóile to honikka hoi fare né. Te endilla manúic beca beci mori giyé. Ín zodi gonat dóille endilla unofficially report mutabek lakor uore manúic mara giyé, kintu officially 55 házaror uore lóti manúic ehón already maijja ói giyé goi Israel torfóttu e genocide goré de ibár mazé. Toi bái, ekkán beci sobse dhoóñr sintar hóbor óilde Israel torfóttu aijja hamla goijjé, endilla manúic ekkán hána lagiyé de. Onorá hoilam de GHF zibá asé group, Amerikar de Israel e banaiyé de golai diye hána banaibolla buli, hána banaibar namor uore zin zulum ókkol aró beca beci hánalla aiyé de hamla gorí mari félai, endilla aijja yó giyé de din ibár mazé diya Israel torfóttu hamla goijjé, e hamla gorónor zoriya. Toi endilla horé hamla goijjé de zin hánalla aiccé manúic búka, buijjó né bái na, búka piyasa manúic zun, buijjó né bái na, há há gorí hána soraité aiccé, eré hamla gorónor zoriya endilla 20 zon lóti manúic mara giyé hoiyóre hoiyé. Endilla ancto zon lóti beca beci injure ói giyé, mani ancto zon, ze 20 zon bilkul mara giyé, Ancto zon lóti endilla injure óiye de, endilla luksan óiye de, ítara mani moribar hañsé, mani morit fare ze honó thaimor mazé endilla ancto zon gáil óiye ar 130 zon gáil óiye, 130 zon gáil óiye de íba loi ancto zon gáil óiye hoóide bóle bec kom bái, ancto zon ziín asé ze honó thaimot mori zai fare. Ín basibar chance nái, endilla injure óiye ancto zon, 20 zon ekbar mara giyé, 130 zon eñte lolose gáil óiye, kessú mesal át báñgi, át siri giyé goi, kessú théng siri giyé, ziín basibar chance asé, endilla 130 zon gáil óiye. Israel tor to open fire goijjé de, théng loiyóre hoóre, hána sura zai giyé manúic ziín ettal guñça, buzón, házar házar, 10,000, 20,000 manúic dol óiye de endilla zaga loiyóre, théng loiyóre hamla gorer, endilla gun loiyóre open fire gorónor zoriya, ei onora ziín report muúntu dekóra, endilla report ín aiyér de. Fottí din 50 zon, 30 zon, buzón bái, 200 gáil óiye, 50 zon mara giyé, en hoi fottí din report ókkol onora ziín for, sirif hánalla aiyér de, ere hánar uore ki uore hamla gorér de. Toi bái, yián loi buzá za de, e hána zibá NGO zibá, private NGO uggúa zibá gólai diye company, Amerika de Israel, ibá fura fur plan, Folostin manúic ókkol kibábe bec gorí mara zaibolla bóli, bec Folostin manúic ókkol mara zaibolla bóli, fura furi ítara plan banaiyóre, aijja, ki goijjé de, Gazzar mazé, nam ibá diyóre, Gazzar mazé hánalla ar ki ókkolor, dabai ókkolor modot goríbolla bóli gólai diye hoiyóre, e Gazzar mazé halot ín gorér de. Toi bái, endilla Israelor torfóttun endilla sirif ín no, Israelor torfóttun arekkán zagar mazé hamla goijjé, yián ammá confirm no, hodún manúic mara giyé, hodún gáil óiye, kintu report mutabek e zaga yiánor mazé yó target gorí hamla gorónor zoriya Gazzar Deir al Balah hoiyóre zaga ziyán asé, Gazzar, central Gazzar mazé hamla gorónor zoriya beca beci manúic mara giyé, ar kessú manúic mara giyé, ar beca beci manúic gáil óiye, en hoiyóre hoiyé, endilla buzá za de, Israelor torfóttun hár zagar mazé lattat hamla ókkol gorát asé aijjó foijjonto, ar bhumika baraibo hoiyóre domki ókkol der, endilla barát din dilla dehá zar. Toi bái, Gazzar mazé halot soler, toi Gazzar mazé soler hísabe West Bank or mazé hono cánti asé no bái, onora só report or mazé Israelor torfóttun endilla aijja yó giyé din ibár mazé raid gorónor zoriya endilla 11 zon raid goríbar fúañti fúañti, endilla yar age beca beci raid goríbar fúañti mari félai de asé, endilla giraftar gorí de asé, endilla Israelor torfóttun endilla giyé din ibár mazé yó endilla 11 zon lóti Folostin endilla manúic ókkolore ki goijjé, giraftar goijjé hoiyóre hoiyé bái. Hoçé endilla West Bank or mazé, Israelor torfóttun lattat mazé West Bank ottún manúic ókkol giraftar gorí ziyóre aijjó foijjonto diyat asé. Endilla beci, endilla bec kom mikká lagedde óile, mane hoicca mikká lagedde óile, ekka sairé táile ekka endilla mane andasa mikká lagedde óile, ítara direct guli mari di félar. Ar endilla no dóile, buro dóile, maiyafuain dóile, ítara giraftar gorí Israelor ziyólor mazé gólai de endilla beca beci asé. Ar yar lóti 10,000 lóti Folostinor West Bank ottún manúic ókkol dóri Israelor ziyólor mazé ei ze endilla asé, Israelor torfóttun ehón noiya ziyól uddá bana forer, kiyólla hoilé Folostini gólai ite ite Israelor mazé zedún ziyól ókkol asé, fottekkán ziyól ki hoó furai gorónor zoriya. Yar age report or mazé lok fai de Israelor torfóttun noiya ziyól ókkol banar hoiyóre yó fúna giyé. Toi bái, sirif ére no, endilla Gazzat, West Bank or mazé no, Israelor torfóttun fura Arob decor sairó hañsa beci ocántir mazé raikké bái, házir onora report or mazé só. Endilla Israelor torfóttun endilla hamla gorónor zoriya, drone loiyóre strike gorónor zoriya endilla Lebanon, Southern Lebanon asé de dui zon lóti manúic mara giyé hoiyóre hoiyé. Onora dui zon lóti, dui zon manúic mara giyé, inor sóbi yó deháiyum. Ar ítara ki ki ham goré manúic dui zon inore hoiyum. Kintu dui zon manúic Lebananottú mara giyé, endilla buzá za de Israelor torfóttun Siriyat, Lebananot, Yemenot, Gazzat, West Bankot, hár zagar mazé hamla ókkol gorér Israelor torfóttun. Endilla buzá za de tinnán sairgán decor mazé Israelor torfóttun hamla ókkol aijjó foijjonto gorát asé, kintu eén hono immot ola musolman dec nái, ziyáne hoibolla bóli Israele ziyán gorér yían golot gorér, ítarattú ehón Israelor torfóttun ehón iín bondó gorá foribó. Israele zodi bondó no gorér dóri, añára Israelor uore hamla goijjum, eén hoibolla ei sairó dhagottún Arob decor mazé dhoóñr dhoóñr ze kurusimma, cúnar kurusimma, buru bát ókkol hádde biyakkol ókkol asé, tarár torfóttu ei hotá gán galottú aijjó foijjonto no nile bái. Onora bafo, Arob decor government ókkol hondilla, hondilla federa government onora bafo na, hondilla dhorpuk onora bafo na. Zin public ókkol asé beci himmot ola bái, házir Saudi Arobor, Dubai, zin Arobor decor mazé zin ki ókkol asé, public ókkol asé beci himmot ola. Ei public ókkol beci himmot ola, tará sar Gazzalla bóli kessú gorí fela bóli. Kintu zin sorkar ókkol asé, zin Gazzar military power ókkol asé, misal, endilla zin raza ókkol asé, baccá ókkol asé, tarár zoriya aijja Saudi Arob, Dubai, endilla kessú decor mazé neiliyóre dhubari udda Folostinor bouta ola bazu udda gat di no farer bái. Hondilla Israelore support gorer onora só na. Folostinor hondilla, ítarar governmentor halot mutabek direct Folostinore naforot gorí diyan dahá za bái. Endilla zin ki asé Saudi Arob, Dubair government ókkole direct naforot gorí endilla dahá za bái. Folostinor bouta gat diyóre bái ain aitto no dóre assattú. Hono maincóre. Onora sailé lok faiba, hono baráiyore hotá hoidde no. Hono bonnai gorí de no. Onora muúntu, incállah, Isor moto aññí lok faiyí de, ítalla aññí hoi fari de. Onora lok faiyí de, onora hoi fariba. Onora hoiba, folane hotá hoilé ente sói lok fazar. Bilkul bái. Folostinor bouta gat dile Mokka mazé gólde saigge de endilla dahá giyé, itarare gólto no de. Folostinor border ziyán asé yián átottú loi félaiye, bazot mazé de bazottú tuli loi félaiye. Yar bade zara za félaiye zo. Folostinor border endilla Arob dec ókkol, zeén háziri Saudi Arob, Dubai asé, ine endilla háziri Bahrain, Kuwait, buzó né bái na? Oman, endilla endilla beci fúñdai gorér bái, Saudi Arab, háziri Saudi Arab homor, Israel loi de Amerikar beci fúñdai ókkol gorér bái. Ónora asó Lebanon or hamla gorí adiya endilla halot gorér. Buzó né bái? Toi Siriyare dóngco gorí félaiye, Lebanonore dóngco gorí félaiye, Yemenore dóngco gorí félaiye bái. Gaza kobza gorí félaiye, West Bank kobza gorí félaiye. Toi ónora bafo, sairgán decor mazé endilla tamam zulum gorér de, honó Arob dece de ek hotá no hoódde óile bái, ain. Ar din er nizam mari táikle zin asé, endilla, itarar uore zodi honókkan ódde óile bái, ar musolman dec ine matibo holla, ónora uggwá bafo na. Hár ekkán jinis to bái, ekkán loi arekkán buzá za, fottekkán jinis to endilla bángi ore bángi sori hoó no fore bái. Ekkán zaile ekkán jinis dahá zaile arekkán jinis buzá za, yián dhoilla ódde óile. Toi ónora bafo, sair fañs zagar mazé Israel de Amerika endilla halot gorí raikké de óile, ar din arekkánor mazé Jordan loi zodi ekkán ekkán hotá hoiyóre bec kom óiye moto Jordan loi hamla gorí dibo, toi Jordane ki juab dibo? Endilla hon musolman dece ar Jordan loi sát dibo, Jordan loi sát honikka no dibo, ke Jordane to hon honikka sát no der. Ar din Saudi Arab or uore gorí dibo, toi Saudi Arab or sát to hono musolman dece no dibo. Kiyólla? Saudi Arab e no der de ya. Ónora bafo, hár ekkán jinis endilla mumkin soli zaibo. Soli zaile ki óibo? Israel e ziyán Great Israel banaibolla buli sar. Israel, Great Israel hoó de yián óilde hottór area. Endilla Egypt ottu eddok, Saudi Arab ottún eddok, Modina ottu fara zagói holla, Mokka foijjonto za holla, Great Israel map ibar mazé. Yar bade zaiyóre, endilla unttu direct Iran loi bazaiya. Siriya só, endilla ki só, Lebanon só, endilla Iraq só, unttu Turki bazai border loi, Iran loi border loi, unttu Saudi Arab or eddok loi, unttu Egypt or eddok loi. Folostin gura. E gura yián óilde Great Israel. Israel or asól moksud óilde Great Israel or banan. Fura Israel, Great Israel banan. Dhoóñr gorí kobza gorí. Tobe Israel e demak omma íba loi hamla gorér de, íba loi zulum gorí zar de. Ítara solar de demak íba. Kintu Arob dec ókkole aijjó foijjonto buzi no fare. Hár Yahudir galor mazé añára Great Israel banaiyum de. Endilla Great Israel banadde óile zedin decor nam dóijjo ónora, fottí decottu to zaga zaga kobza gorí félaibo ítara. Great Israel íbar dilor mazé loi hamla gorí zulum gorér de yián loi. Toi kintu ítara to buzá foitto ki no foitto ónora bafo. Sairá to musolman dec ókkol zin boi táikke, ítara to buzá foitto no foitto, hámaká buzá foitto. Kintu bái tará de nizam mazé táikke. Kintu tarare din hámaká incállah age Allah, buzó né bái, ónora dekíle dekít faro, ei halot iín tarare solibo, ítara ze nizam mari táikke bái Folostin ókkolor uore, iín loi buzá zar de ítarar uore, buzó né bái, Allah to beci dure no, hámaká ítarare solibo hon lager bái. Toi bái, asól report óilde Lebanon or hamla goijjé hoiyé de bái, hamla goijjé duizon manúic mara giyé hoiyé de, ónora duní zona, ete uggwá Lebanon or army, mane military soldier hoiyé, endilla areggwá endilla one has hormo goré de endilla manúic, ónora bura uggwá, añár hísabe bura uggwá endilla manúic óibo. Toi ónora zibá fuccá de gorí boitou fare, soldier óitou fare, kintu honnúa ki soldier, honnúa sofai endilla ham goré de manúic, yián dóri no hoó. Kintu ónora duizon ze manúic Lebanon or hamla gorónor zoriya mara giyé, ítara duní zon mara giyé bái. Tobe Israel ottu endilla lattat hamla ókkol zin gorí zar, inor zoriya beca beci halot mumkin ar hótara óibo, Gaza mazé beca beci zong barai di félaibo hoiyóre hoiyé, kintu barai di félaibo hoiyóre hoó de mediar mozé Israel ottu bútore barai di félaiye. Buzó né bái na? Toi endilla gorí halot ókkol soler, kintu Amerikar torfóttu support gorát asé Israel ore, zinor zoriya aijja Gaza mazé endilla halot genocide ókkol házar házar, hodún endilla 50,000 or uore manúic, aijja lakhor uore manúic mara giyé, aró beca beci manúic ghail ói giyé. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, ónora háilar video ze hámaká saiba, kiyólla hoilé háilar video ma ónora zibá hoór group hoóra, yar bútore ónora BDB só Israel or army torfóttu dóijje goi de endilla dahái, ónora ibá hámaká saiba.